Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu inang. Guarni minggu ta sadarion ima minggu paduahon dung Epipanias dohot topik saluhut bangso marni dahati goran dohot hamuleaon ni Jehovah. Marende mahita sembuke ende nomor sia ayat sada 2 dohot onom. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tundi parbadia, na tumapa langit dohot tanoon. Amen. Ale Jehovah huhaulongi do hajonjongan ni bagasmu, dohot hasonggopan ni hamuliaanmu. Haleluya. Martang
Sang Yang Mahita, ale Tuhan debata, amanami na di Banua Ginjang, di papatar hodo dirim marhite-hite hatami, naung dohot dohami di halomohon roham marhite sian panesami, di dosa nami, atong papatar madirim turohanami, asa hutanda hami ho, jala asa hutangi hon hami suarani anakmu, jala asa hujalo hami, tondi parbadia, marhite-hite anak haholongan roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marendi hita siang buku ende nomor 71 ayat sada dohot tolu. Patik ni debata di minggu sadarion, ima sian patik paduahon dohot lapatanna. Dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di Banua Ginjang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di Bagasan Aik, na di Toru ni Tano, ianggo tunggabe susombaon, manang siuluan. Dia do lapatan nii, ondo, ikon di habiari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana, asadang jadi iba, marsomba tu sombaon, manang tu gana-ganaan, mangido hanguluan siani, jala dang jadi oluan begu, manang ulpuhan ni hadau tuon, jala dang jadi posroha di ugasan humitan, atong rap mangida gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pergogoi mahami, maulah nomba tu patikmi. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 310 ayat sada dohot opat.
pasyarek marohata laho manopo tidosata di adopan di debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suatu dosan sitopa nasana adong paruhum na tigor na manghumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami akan nahula hami marhite sian panglosan nami di patikmu ima marhite sian hatutubu ni rohanami naroai nang sian pakatayon nami nasoture rodi pangloyon nami dihisap-hisap ni rohanami natamas tutudo hona uhum hami alani dosa nami alai natar sol-sol bagi dohami nuaing alani asi maruham dihami ale debata nami. Padengan bahasa jala para siroha doho alani anak haholongan nurham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai sesa madosa nami saluhutna. Jala suruh matondi parbadia turoha nami be. Asa tarbayan hami mangoloi ho. Di bagasan hati goran dohot habadiaun. Gabi sahat hami tuhangoluan nasora sudah na pinar bagabagam di aka na porsiada anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Para siroha jala dengan basa do Jahoba. Lambat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahen tu hita hombar tu akka dosata. Jala dang dibalosun tu hita hombar tu akka hajahatota. Songon asin ni rohani ama-ama mida akka anakna. Asin ni rohani Jahoba di aka na makabiari ibana. Hasangapon ma di batana di ginjang. Amin. Marende hita sen buku ende nomor 410 sada ayat 2 dohot tolu.
epistel di hari Minggu on di enet Sian Yohanes 2 ayat sada sa rodi 10 sada tajahama masikat soring. Dungi patolu arihon adong mana berbagas di hutakana na di luar Galilea jala di sima ina ni Yesus. Jadi dung hurangan anggur nasida nina ina ni Yesus mamandok ibana dang adong anggur di nasida. Dungi nina ina na ima mandok akka parhubas manang dia dohononna tuhamu bahen hamuma. Dungi nina Yesus mamandok nasida gohi hamuma aka gunsion aik. Jadi go situtuma di bahen. Alai didai induk ni aka parhubas ima aiki naunggabe anggur jala dang diboto haroronganna. Ay holan aka parhobas na manahui aik ido umbotosa gabi di joma pangulii. Asa ima tanda na padjolo na binahin ni Jesus di hutakana na di Galilea. Papatarohon hasangapon na gabe porsea maaka sesiana di ibana. Ima sahat na. Martuado akan natumangihon hatani debata jala naumpioksa. Amin. Marende hitas yang buku ende nomor 15 ayat 4 dohot walu. Tidakon maha persyatai songon nahina tidakon nidongata saha persyaun disandok portibion rap mahita mandok. Ahu persya dipata jahoba ido ama pargokona suatu dosan na tumapa langit dohotanu. Au persya di Yesus Kristus anak dipata jahoba na sasadai imane tubuhni si Maria na gabe-gabean sentun di parbadia andorang soha bubuhan ido tuhata na tumada bernit
di panghuman ni silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinor silang, na tua tu bonuturu, dung ditanum, na mulak mangul dari patuluhon, na manai tu surugo, lahunjun siamu di debata jahuba, amanai pargogo nasuhatu dosani, di sima ibana pemek mulak sugot tanoon, mahumi halak na mangulu dohot namate, au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasan di dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sugot daging ni halak nang mate, dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Tabegema kur sian ina Teresia, dohot sian ama Immanuel.
Titing namasa di Huriata di Mingguon, 10 Januari 2025. Titing Parjolo, ruas Nataba. Tajalado gabe ruas ni Huriata, Ima, Parjolo, Daniel Anugrah Kasih Sitopul, Sadana Poso, tanggungan ni keluarga Monang Sidabuke, Inganan Nasida di Jalan Rawabola, Komplek Gereja Manang Wiksada. Ruas Nataba Napaduahon, Ima Seli Paramita Boru Siregar, Sahalak Naposo, tanggungan ni keluarga Togi H. Siregar, Boru Pasaribu, Inganan Nasida di Jalan Cibubur 2, Manang Wiksada. Titing Napaduahon, Parguru Malua khusus. Minggu 12 Januari 2025, 26 Januari 2025, Patupaun ni Huria pendaftaran para guru malua khusus. Tuaka ruas ni Huria nanai marhasohotan. Laos dibuat mas surat pengantar sias situawi, fotokopi akte kelahiran, dohot akte baptis, jala di pasahma tu sekretaris Surya. Titing Nabatoluhon Dewan Koinonia, seksi perempuan ni Huria. Rabu 22 Januari 2025, Bonataon SPH ni Huriata, masuk pukul 10.06 WIB, maringanan di GSM Gloria Lantai Sada. Titing Napaupaton Dewan Diakonia, seksi sosial. Tabuama ditangyangta akar ruas ni Huria na di bagasan persahiton, songon naung tarsurat di ting-tingta. Titing na palimahon na parpudi, sumbangan sian ruas. Tajalado sumbangan sa unit kem analog TTZ 30XZ X-Zoom AHD, 2 unit kem HK LPPS, sian pemerhati multimedia, iman adong di siamun ni langgatan ni Huriata, mauliate ma di pasah Huriata tunasida naung manupahi, tuhat tama nama masu-masu. Songonima titing di mingguta sadarion, akatiting na manghiuti boy matajaha na tarsurat di warta Jumat. Tabegema kur sian wek sia dohot wek 10.
Marende hita sembuku ende nomor 350 walu ayat sada sampai seterusnya kita memberikan persembahan kita pilihan sada A dohot sada B.
Amin debata na sumuruk siya sa lubuk na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tayo. Amin. Hamuna kadonga saha porsiaon hata ni tuhata turpuk janita sipa husor-husoro ni rohata di mingguta sadarion minggu paduahon dung epipanyas manang hapapatan imana tersurat di buku ni panurirang Yesaya bidu ono 22 mamuka maisian ayat sada sahatu ayat 5 Yesaya ono 22 ayat sada sahatu 5 tapai hutihu madibagasan rohat tadi alani Sion daftar by nausip jala alani Jerusalem dan uluau popoman paima bicar hati goratna songo sodang nimataniari jala hatuaonna songo sulu-sulu namar si gorgor. Jadi idaunya ka bangso parbegu mahati goramu. Jala saluhut akaraja hamuliaumu. Jala ikon margoarhon goarnai baruho. Si pabuau ni pamangan ni Jehovah. Jadi gade tupal hamuliau maho di tangan ni Jehovah. Jala tupal harajau di tangan ni debatam. Dambe goaron ni halako nati nadikon. Jala dambe dohonon natutanom halongonan. Ai goaron na maho hasoloan ni rohak kudo ibana jala tanomi naum marhara jauh doho ai lomodo rohani Jehovah midaho jala marhara jam tanomi ai somoriko ni doli-doli mangaririt namar baju somonido riko ni akanakmu mangaduiho jala somolas ni rohani pangoni mida nani olina songonido las ni rohani debata midaho ido sahakna hamuna kadonga saha porsiaon hita hurian itu hatta narak marpungu di mingguta sadarion rada kola salam ulo ni ulaha musemadok selamat tahun baru madihita saluna selamat tahun baru madihita saluna saya kata kunci ni sude turpu natajaha nakin ima hata kecewa mana tarhirim bangsa Israel dinamulak nasida siaka buanga Babel mulak tuhuta nasida tu Jerusalem om mana nidok ni halak batak niripu parhunihan hape pargadongan niripu parsaulian hape hamagoan haci dona tarhirim olodo saimar sahiba olodo tubuh sahib molo tarhirim olodo dele-deleon olodo sigurbahon olodo bauton alanina tarhirim suku-suku puasa tarhirim bangsa Israel ina malas ni rohani bangsa Israel haluar siak kabuangan Babel nunga 70 tahun bangsa Israel di habuangan Babel
nung nasidum uhuman nasida. Nanay nguya manasida tubona pasudi nasida Jerusalem. Holasahan nasida di Jerusalem, tarhirin nasida. Buasa tarhirin, tarulang Jerusalem. Pogos Jerusalem. Dangarok si panganon, dangarok jala bagas joro ni debatana di Jerusalem biape, tarulang magargang. Alani tarhiri bangsa Israel. Alana tarhirimi bangsa Israel. Gade mula mamusay pangalahon na joloy di ulahon na sida. Dia pangalahon na parjoloy say marungutungo manasida. Sasatok kinggao, sasatok kimmarbaday na sida. Adok siyang nasida na madok, tumagok kita di habuangan daripada mulak tubo na pasugiton. Ugtago do di habuangan, nung nga di pamate Tuhan hita, marhite na di paharuan hita, siyak kabuangan babig, ninna nasida. Marumutungo bangsa Israel, ala tarhirim nasida. Di situasi na songonima bangsa Israel, di jauh de bata panurirang Jesaya, siya tonga-tonga ni bangsa Israel na tarbuani. Jala na iksuron na, pasahat totona hata ni de bata, tu bangsa Israel na tarhirimi. Radedo panurirang Jesaya, lao manguloy parsuon na pinasaha ni de bata. Dang majua si Jesayas, alay oloy bana, pasahaton, tona, hata parsuon na pinasaha di debata tibana si pasahaton na tu bangsa Israel na tarhirimi. Hamuna kadonga saha porsiao nuang dia manakin hata ni debata na pinasaha ni si Jesayas tu bangsa Israel na tarhirimi. Na parjolo sahani di dok si Jesayas ala ni Sion daktar bay nausip, ala ni Jerusalem dan uluau popoman lapatan na ala holonggo rohani si Jesayas tu bangsa Israeli alani daktar bayi banasib ia sopasahaton na hata tona na pinasaha ni debata tu bangsa Israel dan olo ibana pasipon hata ni debatai dan malas ibana pasahatok kata ni debatai alai borhati ibana pasahatok tona hata ni debata na naik palas rohani bangsa Israel dia hata ni debata na naik si pasahaton na didok diturpuk daun bicar mahati goram songo sodang imatanian bicar mahati goram namar lapatan nanaing Roma Mesias mabuak kadua waktu bangsa Israel Mesias nanidok nga martudu-tudu tu Tuhan Yesus nanaing Roma Tuhan Yesus paluaho bangsa Israel paluaho sude jolma sia sudia ka masalah tantangan sia sudia ka arsap paru kilon nasida jala Yesus nanaing roima nagade panodang manodani portibion hamwa kadonga saha persiaong adoktul manfaat gunani panodang manang cahaya na parjolo sahadi gunani panodang manak cahaya ima padauhon akana hulum molomate lampu di jaguta pitor tabua dolilin asa torang lapatanna cahaya sinodangi pasisihon padauhon akana hulum songoni mana parjolo sahani nanaing ro Yesus tu portibion nanaing ro Mesias paluaho bangsa Israel natar inimi naing ro Yesus mabuas sinodang padauhon akaulon hakulumon patiuhon akaroha doho pikiran ni bangsa Israel na paduahon manfaat guna ni sinodang ima menghangatkan palason ni nabarita kamanginang didolok sanggun jojo doa kama matjusuluari manogok nai
molo Roma kaniari. Jadi setiap kamanginang ibuka mewesno itarihom matang gurunga. Lapatanna cahayai mangalean kehangatan. Songoni matuhani roku portibion. Naing mabuan las niroha. Naing mabuan kehangatan. Tutonga-tonga di bangsa Israel. Jalan apa tuluhon. Mampat gunani cahaya sinodak. Ima gadeubat. Dipakai rumah sakit do sinar laser lau manebak batu ginjal do batu empedu lapatanna gadeu bat do HP cahaya sinodali songoni ma Yesus nanaing ro madongani portibion nanaing madongani bangsa Israel na baru mulak siak kabuangani na tarhirim nasida ala swadong manangaha jupang nasida di Jerusalem. Nanaing Roma Tuhan mabual las ni roha, mabual pasu-pasu, mabual silas ni roha, tutonga-tonga ni bangsa Israel. Alani nanaing dohonon ni si Jesayas tu bangsa Israel, ikom makirim mas nasida di bagasan pos ni roha. Molo di dok si Jesayas nanaing Roma Mesiasi, daksay holad dohonon nasida banaro naro Mesis. Daksay hola somoni. Alay di pangilo si Jesayas. Marhite na nilo si Jesayas. Naik porsia bangsa Israel. Pai maimahon haroro ni Kristus tu portibio. Hamuna kadongan. Dia masih dohonon niok hita. Hita do bangsa Israel na parjuli. Hita do bangsa na pinili ni debata. Hita do bangsa Israel. Nahona uhum nasalilingai ala niak kahajahatun nasida. Nuain holong gorohani debata na mereng bangsa Israel. Holong gorohani debata nak kuhita. Dia holong irohani debata. Hita bema marningot. Aka dia asirohot tolong irohanani dia ni debata di hita. Nagudanga pasu-pasu di pasahat debata tu hita. Tu bangsa Israel pe. Gudang do pasu-pasu di pasahat debata. Molo di loas dewata pedasida terbuang dan nanay mabolok ko sakat itu hata. Alay dalam di dewata do mangajari bangsa Israel ala holonga. Holong gorohani dewata tu bangsa Israel. Holong gorohani dewata nak tuhita. Holong irohani dewata tuhita. Dilihat Tuhani hadi paso dihita. Dilihat Tuhani dihita hosa hanguduan. Boy do pehita mangalak kasahat tunuay. Boy do pehita mangan. Boy do pehita marhosa. Dak karasa bergani pasu-pasu ni Tuhan itu kita. Alani ho do tok tong holong irohani Tuhan itu bangsa Israel. Do ho tuhita di bagasan tijio. Molo masa pesipata arsak parukilo. Molo masa pesipata parsahito tuhita. Molo sipata petar tuk-tuk kita di ngoluta. Dang nama bolokon. Dang na pamateho sakap ni Tuhata. Alay sakap na ulinadek kan do sakap ni Tuhan. Marhiti akan nama saya. Molo marsahit kita. Mungkin sakak ni Tuhata. Asa istirahat joho satok tidijay. Mungkin nasa lilingon. Palu jauh kita. Dingoluta di hasyangan. Molo tartuk-tuk kita. Ati arong nakitartuk-tuk. Lauro tugari jauh nati. Molo tartuk-tuk pehita. Mungkin sakak ni Tuhata. Asa ibere ko dalam itu akan tikinan. Akka sakap na ulinareng God do sakap ni Tuhan. Manang dia na binay ni debata tu bangsa Israel do kita. Buktina di paharuan debata do bangsa Israel. Jala ditogi hod debata nasida. Mulak tuona pasudit nasida. Dilihat debata kapasu-pasu silas ni rohai ni kita. Dilihat nak kapalianak konon. Dilihat nak kasipanganon di tonga-tonga ni keluarga ta. Songo bangsa Israel do kita. Dihaholongi Tuhan do kita. Sian nahinan sahat tunuain. Dihaholongi dewata do bangsa Israeli. Nakpe tarhiri. Nakpe kecewa nasida. Nakpe daksongon na di roha nasida. Jupang nasida di Jerusalem. Alay marbaga-baga do debata. Marhite si Jesayas. Nanaing Roma Mesias. Mabuak kaduaon. Mabuak silas di roha. Nanaing masa maperubahan. Nanaing masa makasilas ni roha tu akatikinan ng roh. Dia silas ni roha na ng masa tu bangsa Israel. Dang dohonon ni halak betunasida na tinadikon
halongonan alay dohonon ni halak matuna sida hasoloan ni rohak doho nunga marharajao lapatan na masa makana masih haholongan tua katikinan engro holong rohani debata tu bangsa Israel holong ngamamuse rohani bangsa Israel nak tu debata didok kolongi rohana sidai songok kolongi rohani doni maradok pon namar baju songok kolongi rohani namar mardonga saripe holong yamatuina dohot holong ina tuama songo ni mamuse jupang dapat holong iroha di tonga-tonga ni bangsa Israel na terhirim na sidan wain alay berubah may tuakatik kinanangro odo na paduahon na nagdohonon itu hatta tu kita marhite turpuhon masa do muse sadatiki akka perubahan di tonga-tonga di ngoluka molo terhirim pehita di ngolutan wain molo manarita pehita di ngolutan wain molo hacita pehita wain di ngoluta molo marsa marukin hita wain di ngoluta pos marohatta sadatiki buhulon itu hanido hari mabay perubahan di ngoluta sian na marsa kia kita gadi marlas ni roha sian na marsa hitia kita gadi malu parsahitota iko makiri bohita adong batas-batas adong perubahan na masa na naik patupaw nito hatta di ngoluta songon na pinatupan ni debata tu bangsa Israel itu pohon gade danggoaron ni halak binasida halongonan doho na tinadikon na salilingon merasa bangsa Israel nunga ditadi perdebatan nasida nunga songon na di halongonan pakilalan nasida alayang getua katikinan engro masih haholongan manasida haholongan ni debata mabangsa Israel haholongan ni Israel manang debata songok kolong irohani namar donga saripe songok kolong irohani doli tu anak buru songoni maholong namasa tua katikinan engro di luar Israel hamuna kadongan tua katikinan engro tabani tuhani maka pasu-pasu kasilas di rohani ita molo marukin marsak kita nuai dan iujung ingoluta alai dibalik ni akan namasai akasilas di roha pasu-pasu nalai pasahaton ni Tuhan kita ido si paimota ido si hirimota ikom mangolu hita di bagasa pakirimon daksai hola salpu buti padohanon alai nang di tonga-tonga di bagasta ikom makini pita si tong toho dan margabus Tuhani ikom masa perubahan di ngoluta molo marsa kita nuai sadatiki las doro hatta bainon itu kan molo marukil hita nuai sadatiki silas niroha pasu-pasu do naik patupau itu hak kita dak selamana parsahitotai gadi ujung ingoluta dak selamana parukilotai gadi ujung ingoluta alaya kasilas niroha do naik patupau itu hatta ido namasa nak bangsa Israel di pasu-pasu Tuhan mahita saluta kita bayak kasilas niroha hita tu akatikinan engro amen martani yang mahita ale Tuhan debata amanami na marhabang sa liban magijang mauliate puji-pujian di sombah rohanami Tuhan nunga di pakulingi ho kami marhite hatam na badiyay na pinasaha mutu bangsa Israel jalaido tu hakura jumihami nakatak tu hami huriam lumobi di minggu nami sadarion marhite hatam tu bangsa Israel di paingoto bangsa Israel di paingoto hami tok tonggo di haholongi hohami sian na julu sahat tumuay diliako ka pasu-pasu kasilas niroha diliako ka hadua odihami ido na huhalasokan ido na huhamuliate hokan jalaido na huhiri pami tu akatikinan engro lam tabamu kasilas niroha idihami asanggia tok tong las rohana mi mamujiho doho mangdaulaun na pinasaha budihan suatu katami tu hatu bagasar roadot pikiran nan asa marurak mat pargui hatami asa hatami Tuhan nagade gogo tukot sulu-sulu dihani lau manguruti ngol-ngol nami tu akatikinan engro nak tu akatikinan engro pe Tuhan tok tong pe sihol rohanan tok tong matuha pakulingi ngolunan asa hatami nagade hadda ngabataba di ngolunan asa nang manibin habis ya dalam munasito
Ale Tuhan debata manami na marhabang saliban magija. Di minggu nami sadario Tuhan kubak kami tu adopamu. Akka pardalanan ningolu nami dohok keluarga nami. Asiro hak Tuhan iring-iring togu-togu akka pardalanan ni keluarga nami. Pada wakarsak, pada wabatabat, pada parsahitos siya tonga-tonga ni keluarga nami. Kabay matuhana kasilas ni rohay. Asanggia Tuhan toktong las rohanami mangujiho. Nangakayana ko nakapahukupe Tuhan na pinalumeho. Muli tonga-tonga ni keluarga nami. Manang dibiabi na sida maringanan. Na daw manang najonok siya kami. Ramoti na sida sa duhukna. Molo di baga sa parsikola na kaya na kon nami Tuhan asiro ham. Ramoti na sida lawor hado mulak sa parsikola na. Buka rohado pikiran na sida. Asa takas dia tu sinasida. Akapar sejarah na pinasahan ni guruna. Asa dong musela banasida. Na mangalului makalujaho parbinoto ani. Molo na mangalului karejo akayana kon nami Tuhan asiro ham. Sai patong matuhana kapar karejuan na hopar tu nasida di. Asanggia doh marolo poro marlas ni rohanang nasida mangju. Molo na undapok karejo pe Tuhan tabais akasilas ni rohai. Asanggia berhitesian itu halam nita dan nasida asido tolong. Suak songoni itu hadipat di minggu nami sadario. Mengatakan sutani hokami berhitetik ting warta di tonga-tonga ni kuliah. Gudang nanaik si halas sonon nami. Nanaik si hamulate honon nami tu adopam. Tarlubi matuhan dina martabar was di huria. Ima si Daniel anugerah kasih si topul naposo. Dohot si seli paramita burusire karena poso. Asiro hat Tuhan pasu-pasu nasida. Dinaram kami di tonga-tonga di huriau mamu di pasangan pokok. Tabaya kasilas di rohai di nasida. Asanggia berhitesian itu halam di tada nasida asido tolong. Suak songon itu huha muliate hokami. Subangan na pinasahat di ruas ni huriam. Ima tuhasada kamera cam analog doho 2 unit kamera haka huhamuliate hokami mai Tuhan di tonga-tonga ni hudiam pakkeonani Tuhan bumo mimanguji pasangan pokok alani Tuhan ku pasahat kami tu adopam keluarga Tuhan na pasahaton lantabai Tuhan akasilas ni rohai di nasida pasu-pasu akan nani udah nasida asang dia Tuhan martabata baka pasu-pasu di tonga-tonga di keluarga nasi. Suak songoni ma Tuhan nang di minggu nami sadarion. Huingotamnya kadongan nami ruas di huria. Namar ningot dia ka ulang tahun nasida. Ulang tahun katutubu dohok pardonga saripeo. Taka subo tohami Tuhan pasu-pasu baka umur nagajangi. Alai mangido do pehami Tuhan. Tua katik kinanenro. Lantabai maka gajangi umur. Tabaya kapasu-pasu silas ni roha di tonga-tonga di keluarga nasi. Asanggia berhita kay Tuhan. Las roha nasi da mamunjiho. Dohok manglau-lau na pinasaha di tonga-tonga ni akan keluarga nasi. Suak songoni ma Tuhan di minggu nami sadario. Macai toro pakadongan nami ruas di huriam na di bagas parsahiton. Tarlubi ma Tuhan. Raditia situmeang. Sian wek 2. Natongon wengok nami di rumah sakit Jati Sempurna. Suak songoni di Sigio Nathan Manurung. Wek tolu natongon wengok nami di rumah sakit Polri. Suak songoni di Sindra Manurung. Wek 5 natongon nami di rumah sakit Pasar Rebo. Nang di nanami inangarua Borusiahan. Natongon wengok nami di rumah sakit Ciracas Sian wek onong. Nang dinanami nakutahaya boru pajaitan wek pitu. Natongon wengok nami di rumah sakit Adiaksa. Nang di si Julio siahan wek walu. Natongon wengok nami di rumah sakit Eka Hospital. Nang dinanami naktabuna boru pajaitan wek walu. Natongon wengok nami di rumah sakit Primaya Hospital. Nang dinanami nakpajaitan boru Huta Barat wek sia. Natongon wengok nami di rumah sakit Pasar Rebo. Nang di si Kenjo Sirait wek 10. Natongon wengok nami dope di rumah sakit Tumbuh Kembang. Asiro hap Tuhan di sudia kadongan nami namar sahidi. Nungatung loja nungatung kacita na kadongan nami Tuhan alani akapar sahiton nasi.
Alani Tuhan mangalopitangan dohami huriam HKBP Cibuburon. Maboa nakamanami nanami Tuhan tua dopam. Asiro hat Tuhan. Surukot tangan munadadia nago pasu-pasu majama pamatang nyaka dongan nami namar sahiti. Masih holo pehami Tuhan liano makahamalu mo liano makagajang umur. Asangya to akatikin anang rotuha boy hami muse. Rap marlas ni roha marulupolo mamuji pasanga pokok. Pos dorohanami Tuhan dangarong nasotar patu paho. Natar patu pahodo Tuhan kamalumoni di nasida. Asanggia Tuhan marulupolo marlas ni roha nang nasida to akatikin anang roh mamuji pasanga pokok. Suak songoni ma Tuhan nang diminggunani sadarion. Macai torop akka anak boru ni huriam. Nasai tarpai maima dia kasirok ka ikot dinasida. Asiro hat Tuhan sai patongon. Sai paturu ma Tuhan kasirok ka mitod di anak doho boru nami. Asanggia adong dongan nasida Tuhan marlas niroha. Mamuji pasanga pokotwa katikinanang roh. Pos dorhanami dangarang nasotar patu paho. Naboy de patu paho mu Tuhan patongono mu kasirok ka mitod di anak doho boru. Asanggia marhitesian itu halam ditadana sida asido tolong. Suak songoni Tuhan nang di minggu nami sadarion. Macai toro ruas ni huriam. Nasai tarpai maima. Dihaso sorang ni anakko di tonga-tonga ni keluarga nasi. Takas dohu woto hami Tuhan. Hodo sitiop. Kuci ni bortian. Alani mangidu hami Tuhan. Sai liama Tuhan. Akayanak ko diama nami nanami natar paima-ima dihaso seorang ni anak ko. Asang dia Tuhan arong dongan nasida marolopolo mamuji pasanga pokok. Leama Tuhan akan ahinasi kolan nasida. Asang dia marhitisia nilam nitada nasida asidotolo. Atau sahat tutangam madang doto dinami dongan ramot ya salu. Satu kinai Tuhan mulak bi mahami madapoto nakabagas nami. Ramoti dongani hami di pardalanan pada wakabatabak pada uparmara. Palas rohananya no Tuhan. Boy pajupang dohota kanawa walongi hami di bagas nami. Jalo ma Tuhan ilihilik pangiduan nami on. Marhiti-hiti kuarnya nami. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dinamarede hita Laos tapapungu mapelyata. Marede hita bukwede 270 tahun.
jom. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan sa luhut silele na denga doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahatami masya na nilihomi tuhami pelean nami tuho. Sa ijalo may gabiwak na hutjus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami peleanon patibulhok karajom. Dito nga tongani huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim. Asalam kadahami godang silolyomi Tuhan. Asalam girgirhan madok mauliate Tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajom, say sauk malomoni roham di Banua Tungaosongon na di Banua Gijang. Leo matuhami sa daryok kanguluas siya pari, sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa nidongan na mardosa Tuhan. Unak kami togi hotu pangujunan, palua mahamisian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala si marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor homadamena tutod di munabi. Amin.